One word, English, pakitagalog nyo. Snow. Niebe. Ha? Ha? Niebe. Niebe, tama. Ano niebe? Niebe. Di mo kaya. Kaya. Ready? Square. Quadrangle. Bala. Ah, ito dyan siya forward. Square. 3. Ayaw malang. Ha? Pass. Square. Kahon. Mali. Square. Pahaba. Mali. Under. Forward. Natili na, forward. Square. Square. Triangle. Square yan? Square. Rectangle. Mali. Square. Parisukat. Ha? Parisukat. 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 Ito. Next. Wall. Dingding. Dingding. Ceiling. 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 3. 2. Pass. Pass. Ano lang? Binibili. Binibili mali. Ceiling. Ceiling. Ah, ceiling. Live ceiling. Live ceiling. Bubong. Bubong, mali. Ceiling. 3. 2. Ah, mali. Ceiling. Bubita. Bubida. Ilocano mo tayo. Buday lapit. Ceiling. Stopware. Tagalog. Ceiling. Divider. Divider. Ito, masitik ka. Ceiling. Bubida. Bubida. Kisame. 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 Lapit, lapit. Oh. Listen. Turkey. Turkey. Alam niyo yung turkey na hayop? Turkey. Pato. Mali. Antik na, antik na. Tiger. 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 Turkey. Monkey. Monkey, mali. Turkey. Monkey. Turkey. Turkey. Malaking manok. Malaking manok, mali. Pabo. Pabo. Ocean. Ocean. Dagat. Dagat. Sana all. Curse. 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 3. 2. Curse. C-U-R-S-E. Curse. 2, 1. Next. Pagkulot. Pagkulot. Mali. Buhok. Buhok. Mali. Curse. Curse. Iron. Mali. Ito dyan sa'yo magtawag. Curse. Cheese curds. Curse. Bam. Bam. Tagalog. Tagalog. Curse. Ligwak. Ligwak. Sumpa o karma? Sumpa. Sumpa. Oh. Municipality. Municipality. Pangasinan. Ay! Tagalog. Tagalog na municipality. Munisipyo. Antay. Munisipyo. Ha? Munisipyo. Ah, mali. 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 Municipality. Bayan? Bayan. Thank you. Oh, ito. Next. Lake. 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 Pass. Kung ang Ilog River, ano ang lake? Ay, alam ko na. 3. Kanal. Kanal. Lula, lapit. Lula. Oh, lake. Lake. Pass. Pass. Lake. Lake.
Oh, may lake sa Baguio, di ba? May lake sa Baguio. Oh. Pass. Ha? Bye-bye. Bye-bye, wala. Lawa. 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 Ano pa? Yes. Payas. Ito, kanina, municipality. Ngayon naman, yung street. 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 Oh, anong street tayo, MH Del Pilar? Anong Tagalog ng street? Pass. Pass. Kalsada. Ay, alam Hindi, ko na. wala, wala. Alam ko na. Kalsada, mali. Kalye. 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 Pwede. Or kanto. Mali, mali, mali. Kanto. Mali. Kalye. Mali. Kalye, di ba? Lapit. Term na di kalye. Street. May ibang term pa yon. Kalye. Kalye. Madalas sinasabi mga batang... Sa... Oh, ito, Tagalog to. Oh, street. Oh, street. Tree. Lipatan ko Oh, nalipatan mo. Tree. Batang kanto. Street, street. Batang kalye. Hindi, street. Street. Hindi bata. Street. Tree. Kalsada. Mali. Street. Daanan. Mali. Siret. Ah, di pa. Oh, mayroon daw sa... Lola, pass. Oh, lapit mo na, lapit. Yun. Kanto. Mali. Ay! Lansangan. Lansangan! Lansangan! Nakaalaman. Oh, nakaalamot ka na. Ito. Ito, alam niyo na to. Roof. Roof. Tree. Bubong. Hindi pa sa sigurado. Ay, naman yan, tsamba. Maling alam mo to. Kung kanina municipality, bayan, ano ang city? City. 3, 2, 1. Pass. Nandun sa ano. City, city. Province. Mali. Anteng. Probinsya. In English. City. Syudad. Syudad. Sayang. Ano naman ang hill? Hill. H-I-L-L. Hill. Hill. 3, 2, muna ka na. 1, hill. Lubak-lubak. Hill. Hagdan-hagdan. Mali. Hill. Talampas. Mali. Pinakamataas na bundok. Mali. Hill. Burol. Burol. Kung ang chicken ay manok, ano yung chick? Chick. Ah? Siw-siw. Sige, bade. Sisiw. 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 Walang angin. Valley. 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 V-A-L-L-E-Y. Valley. Mali. Baryaw. Mali. Mali. Sunan. Malungkot ni Bading, alam mo. Valley. Mali. Mali. Ano kadayo ka ng Tijusay? Oh. Sige pa. Valley. Bali ti kwarta. Makabalbali. Valley. Siret. Siret. Lambak. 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 Ito naman. Thread. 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 Ha? Thread. D-H-R. Sino yung Tagalog? Thread. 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 3, 2, meow. Sinulit. Sinulit. Ano pa? Oh, last. Ano sa Tagalog ang card? Card. Card. 3,
Card. C-A-R-D. Card. 3, 2, Form. Mali. Malapit. Card. Grado. Mali. Card. Talatan. Mali. Ay. Cebuana. Card. ID. Mali. Wala. O, lapit muna, lapit. Pass. Pass. Paper marker. Mali. Index card. Index card, mali. Karton. Karton, mali. Hirap na. Video. Video. Card. Stationary. Mali. Card bank. Ha? Card bank. Bingo card. Card, Tagalog. Nagsisimula sa letter Letter. T. Utang. 3, 2, next. Baraha. Mali. Siret. Siret. Wala na pero, last na. Siret. Siret.